Giuseppe Delogu, Giadai la poesia. Proite? Giadai, si. In mesu 'e custu onorevole consesso de de pessones atentas e cumpetentes, jeo personalmente, poeta de annos betzos, ch'apo dopiadu su Capo Horno de sos otanta annos, inoghe in mesu 'e bois, apo chèrfidu bìere a su mancu duos pastores sardos de inoghe de Othieri chi a sa 'ine de sos otichentos versaban in Frantza bintimiza 'e vitellos grassos prima chi s'Italia de su Nord, isfrutadores sa Sardigna, at postu sas barrieras e non bio puru cussos òmines rujos chin cussa paràgula pagu sarda, esodati, chi sos Rovellis e sos Aga Khan de chi son bennidos dae su corru 'e sa 'urca a isfrutare sa Sardigna, custos jeo in mesu 'e bois non mi los bido. E imbetzes los cheria bider, apo bidu sas tancas de inoghe benende a Othieri, bellas tancas. Una borta fit su tricu a inoghe, su tricu daiat su binti, jeo cantu versaba chin babbu su tricu, li daiat a su mancu, tando ite annada bona, su otto, eh tando su otto in Orune, inoghe dabat su binti, como non b'at un'ispica in cussas bellas. E inoghe apo intesu a professor Tanda, a professor Attilio e apo intesu totu cantos sos limbistas, che paràgula bruta, limbista, sos limbistas, pro nàrrere sos chi sono espertos in sa limba sarda, limbista, ma no! Non nde bio de custa zente, custa zente bi cheret, bi sono imbetzes sos zovanos de como, a inue van? A intèndere Fedez cussu repe, repe, re, o Vasco Rossi, su pastoreddu sardu apo intesu unu pastore in Orune s'atera die unu pastoreddu, non nat prus vao a un'ertore a mi 'achere una rebota, no, andamus a un'ertore a nos 'achere unu weekend. Bravo, leggi la poesia adesso, bravo. Si eo lego custa poesia a su pastore sardu 'e Orune, mancari siat in sardu meridionale, no mi la cumprendet, ca s'orunesu de oje, sos zovanos de oje, i giovani di oggi, vanno a intendere, ma proite vanno a l'intendere? Perché evidentemente addirittura Vasco Rossi poeta, quasi quasi andare per la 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 l'honoris causa non so in cale si nat, evidentemente decine e decine di migliaia di giovani, mira sos pastoreddos sardos vanno a los intendere, e a nois sardos, a mimmi chi est chi m'intendet? Boh.